Nɔvi lɔlɔtɔwo, ele vevie ɖe ne nye kple wò míle dzi yie ya le akpa vegoa ya. Ele vevie ɖe ne nye kple wò bena ɖe míase nu yawo gɔme bena xɔse vava do la nɔ mía si eye míate ŋu akpɔ Aƒetɔ Mawu Dziƒoʋĩtɔ la ƒe amenuvevea. Eya ta Biblia gblɔ le Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta wuiɖekɛa me kpukpui amadea be ɖe ke ne xɔse mele mía si o la, míate ŋu adze Mawu nu o. Elabena ele be ame si ke te va Mawu gbɔ la naxɔe ase be Mawu li eye wònye teƒeɖola na ame siwo dinɛ vevie. Hebritɔwo ƒe agbalẽ, Hebritɔwo ƒe agbalẽ, Hebritɔwo ƒe agbalẽ ta ame wuiɖekɛ kpukpui amade le nya ma gblɔ na mí. Míatɔ ne xlẽ tso kpukpui gbã akpɔ nya ke wogblɔ. Etagbã me, kpukpui kpukpui gbã va yi ɖe kpukpui amadea, xɔse, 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 xɔse wɔ nu. Aleluya. Wogblɔ miaƒe dɔ ke wɔ ye kaka to esea me ye kpɔ ye amenuveve sue si o. Wobe xɔse, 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 Noa xɔse, meya xɔse, meya xɔse, xɔse me ye ye wokpɔ amewo ƒe amenuvevia le. Ye Mawu ƒe amenu le. Xɔse ye ɖoa, xɔse ye ɖo la su mía si nɔvinye. Ale be míate ŋu adze Mawu nu. Xɔse ɖo la su nye kple wò si ɖe, ne míate ŋu dze Mawu nu. One. Xɔse ye ɖo la su mía si ɖe, eye míanya be Mawu li. Deux. Xɔse ɖo la su mía si ɖe, ye míanya be Mawu li. Eye míate ŋu ate va egbɔ. Xɔse ye ɖo la su mía si ale be míate ŋu adze Mawu nu. Xɔse ye ɖo la su mía si eye míanya be Mawu li eye míate ŋu ate va egbɔ. Eye xɔse si su mía si eye aleluya ye eye míenyae be Mawu li la eye ye míete va egbɔ la, xɔse ma kee la wɔe bena ɖe. Hallelujah. Bena Mawu atɔ ɖo teƒe eteƒe ɖo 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 na mí. Le ale si ke míate ŋu, ale si ke míle di míadi vevie ɖe to xɔse ma ke me. Aleke míadi vevie to xɔse ma me? Se nyuie ɖe. Mele gbɔgbɔ me ɖe. Xɔse ye ɖo la su mía si ɖe. Ale be míate ŋu adze Mawu nu one gbãtɔ. Xɔse ye ɖo la su mía si ɖe. Eye míatɔ nya be Mawu li. Eye Mawu eye míate ŋu ate va Mawu gbɔ. Ne xɔse mele asiwò mate te va Mawu gbɔ o. Màtɔ nya be Mawu li o. Ale agblɔ be amenuveve amenuveve va gake ke xɔsea mele asiwò la, màte ŋu adze Mawu nu o. Mate ŋu ate va Mawu gbɔ o. Mate nya be Mawu li o. Eye mate ŋu ate va gbɔ o la. Alo gblɔ be amenuveve ame vɔn vɔa, ele outside. Ele xixe nu. Mele eme o. Yesu be mi nɔ eme hã ya nɔ mía me. Eye ƒe nya nenɔ mía me. Nɔvinya, ale nya sema. Nu ya veve ɖe na mi ya. Praise the Lord. Eye nenye be xɔse ma le mia si la, xɔse ma me ke ye ela wɔe be Mawu wòanye teƒeɖola na mí le ale si ke míedinɛ vevie la to xɔse ma me ke ta. Aleluya. Medi be míayi ɖe Biblia me ke. Ne míayi ɖe Esta ƒe agbalẽ me. Esta ƒe agbalẽ eta me ne. Eye medi be wòtɔ nàxlẽe. Eva va me bena Yudatɔwo siwo nye Mawu ƒe dukɔ eye wose woɖe aboyo wo va afi bubu le du bubu me le fia Ahasuerus ƒe ŋɔli. Eye nyɔnuvi ɖe tsɛ nɔ wo dome woyɔe be Esta. Ke ye. Ye nye tɔɖewo vi ne tɔɖewo vi alo enyinewo vi na Madokea, Madohei, Madoke. Eye amenuveve va wɔe be Ester va trɔ zi efia ƒe srɔ̃. Alo menye nenema. Eye ena be eƒe nyine alo tɔɖia tɔɖia hã va trɔ zu agbonudzɔla le fiasa me. Vɔ ame ɖe le aƒea me woyɔ be Haman. Mekpɔa dzidzɔ tso Mardoxai ŋuti kura o. Ta ebla se be yeatsrɔ̃ Yudatɔwo katã. Eye wòyi fia gbɔ ke fia de asi agbalẽa te. Eye wobe agbalẽ si ke dzi efia de asi tsɔ eƒe asi ge ɖe ŋuti la, enye agbalẽ si ke womatrɔe o. Ele awɔ eƒe dɔ godoo. Eye ke Mardoxai ase nya ya be nenema ye woɖo nugbe be woatsrɔ̃ Yudatɔwo katã le dua mea, edze eƒe awu tsia. Edze eƒe awu tsia be ŋɖe koe la dzɔ. Mawu ƒe dukɔ wonye alo? Eye ye ƒu du le dua me. Eye nɔ evia se, evia ke woyɔ be Esta, míagblɔ be evia koe ma. Ese ye be nu ka le dzɔdzɔ amewo va toe nenema. Woto nɛ be nenema ye etɔɖia alo nyinia edze eƒe awu hele agboa godo matɔ ge ɖe fiaƒe me hã o. Ye wobe nu ka dzɔ ma ye wòɖe nya gblɔ ɖi na Esta. Ye gblɔ na be ɖe Esta ye game ɖo be ɖa nawɔ nu ɖe ta nya siwo ye woɖo ɖe yewo ŋuti be yewoatsrɔ̃ yewo le dua me ya yewo ke nye Yudatɔwo eye ame si ɖo nua nye Haman be yeatsrɔ̃ yewo lo. Nu kae dzɔ? Eye ke Esta se nya yawo keŋ vɔ la, Esta be ao etɔnye enya ya esesẽ eye yematɔ yi fia gbɔ o. Nu ka ta o? Elabe ese si wode da ɖi la, enye se matrɔmatrɔ. Ke maɖe mɔ be menye Esta ƒe game ye o, ta mate yi fia gbɔ o. Eye wòava ɖe nya yawo nɛ o. Ye Mardoxea to nɛ be ɖe, ao Esta, akpɔa, mègagblɔ be be ye hã nye Yudatɔ o lo. Nenye be èle fiasa megbe la, ɖewohĩ Mawue ɖe mɔ be nànɔ fi ma bena Mawu nato dziwò nave yewo nu ne ɖoɖo baɖa si woɖo ɖe ŋuti la megadzɔ ɖe yewo dzi o loo. Esia se nya yɔ be, ah, vɔa nyi etɔnye Enu ya esese wɔwɔ elabena menya game mekpɔ su na kura o be mayi ɖe fia ƒe ŋkume o alo mayi ɖe fia ƒe agboa me o elabe sekele la meɖe mɔ be ɖe mayi ɖe fia gbɔ le gama me o ta nyemate ŋui o. Vɔ ke se etɔa ƒe nya be nenye be mewɔe o la, Mawu la to ame ɖe dzi kɔkɔ alo alatɔ ɖe yewo kɔkɔ vɔa ye kple ya kple ƒoƒomewo la tsrɔ̃. Fi ma ye Esta va yi ɖokui me le be ee Mawu ɖe le yewo si. Eya ta nu ke dze be wòawɔ azɔa ye nye be wòatsi nu dɔ eye wòado gbe ɖa ŋkeke tɔ ezame tɔ ne Mawu nava yewo nu ne ne yi be yeava kpɔ fia la wone ɖe mɔ na ye. Haleluya! Amenuveve si ke tso xɔse me ye le ya wɔm. Xɔse si ke le Mardoxai si. Xɔse si ke le Esta si la ena be ke yewoɖo nutsitsidɔ kple gbedodoɖa ya. Hei, ke ye esia meɖe mɔ be Esta nayi ɖe fiasã me alo ne va kpɔ fia le ɣeyiɣi ma me o la, le gbedodoɖa megbe le xɔse si ke le wo si ta eye wodo gbe ɖa ŋkekea me tɔ ye woyɔ woƒe Mawu ke nye nye kple woƒe Mawu egbea le xɔse si ke le wo si ta la. Mawu se woƒe gbedodoɖa eye wòve wo nu ale be esia la enu tsi. Haleluya! Esia megakpɔ ŋusẽ o. Ge xɔse le la, esia megakpɔ ŋusẽ le afi ma o. Ge ya amenuveve le la, esia megakpɔ ŋusẽ le afi ma o. Eye le sia nu la, me emɔ mele be Ester nayi fia gbɔ o. Gake le xɔse, ke nye xɔse vavã, si ke kpɔa Mawu ƒe amenuveve la, haleluya, eʋu agbo azɔ la, bene Ester nage ɖe fiasã me, be Ester nage ɖe fiasã me. Fi ka sia tsi o. Haleluya. Esia megawɔ dɔ o. Esia megawɔ dɔ o, nɔvinye. Afi si xɔse vavã le la, xɔse makpɔ Mawu ƒe amenuveve. Ne wogbado se ɖe ɖekpekpe ɖekpekpe la, xɔse vavã ke le nye kple wò si la, Ele na be míaxɔ amenuveve eye esia le amu gbloo eye mɔ la ʋu na nye kpli wò be míage ɖe asaɖa me. Nɔvi, ese Mawu nya gɔmea? Menuvevea ɖe xɔse me ye, xɔse vava me ye wòtona kpɔna eƒe dɔwɔwɔ le wò Kristotɔ ƒe agbe me. Vɔ egbe la, ame geɖe be ame nu vevi, ame nu vevi ame, gake wogba le sia me kpɔm. Mikpɔ ke mi le nu baɖa wɔwɔ kple mia mia nɔwoa. Ame nu vevi awu sia. Yesu Kristo akpɔ nɔ la. Ame nu vevi awu sia la. Ame nu vevi aɖe etsrɔ̃ sia ɖi la. Egblẽ sia. Nɔvinye, ese Mawu ƒe gbea. Eye wòva me esi ame yi fia gbɔa, nu ka ta wove nu? Wove nu Biblia gblɔ ne xlẽ enu ya esa ƒe agbalẽ etame etame nea katã. Ne nàxlẽ etame atɔ hã be nàkpɔ ke va yi ɖo la. Eye nàkpɔ ke va yi ɖo la. Be le a le le xɔse vavã me la, Yudatɔwo la to woƒe nutsitsidɔ me ŋkeke eve, ŋkeke tɔ, eza tɔ, agbɔ ʋu, agbɔ ʋu bena esa ne tɔ va kpɔ fia eye ƒo edze eka o efia tɔ la etrɔ si bebewu ɖe atitre nu Esta nu ka nèdi be mawɔ na yewo? Ne be yeaxɔ fiaɖuƒea katã la, matsɔe na wò. Esta, leke di be mawɔ ɖo? Ne be yeaxɔ nuwo katã le aƒea me la, matsɔe ɖo mama ta akpa naneke di be mama ɖo. Hey, come on! Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Xɔse le wɔ nenema. Ye hia amenuvevea ƒe ŋusẽ ye wòwɔa eƒe dɔ ye wòtsia esia nu. Le le sia ta le sia ɖeɖe nu la, emɔ meli o. Emɔ meli be eh, Esta la va kpɔ fia ɖi. Nɔvi menya wa. Vɔ le amenuvevia nu ɖi, agbɔa ʋu. Nɔvinye, wobe woma womatso fia na ame ɖeke to sia ƒe dɔwɔwɔ me o. Ke boŋ Yesu Kristo dzi xɔse xɔse ɖeɖe ko. Xɔse vavã ɖe ye me wokpɔa amenuveve le. Na xɔse vavã koa, amenuveve asu asiwò. Vɔ ne be yeagba kpɔtɔ kpɔ sea me be ye amenuveve asu asi la, makpɔ amenuvevea o. Elabe menye xɔse dzi anɔ te ɖo kaƒe le wɔm o. Ebe yeadze agbagba be yetsã nya sea me wɔawo Enya se alɔfa amade blaade vɔ adea kple edzi vɔ la, ye nya ta ya dzagba wɔ ɖo dzi. Ala nɔ gã kaka ɖeko ala fanya. Anɔ gã kaka ɖeko ye emi la gbɔ le ŋu eye makpɔ emɔ ɖeke le ŋkɔ ŋkɔ gbɔ aʋu nɔ o. Numae le ame geɖewo egbe ma. Ye wole tsatsa le tsɔtsi me le yiyim. Ye wole tsatsa le gbedoɖaƒewo le yiyim vɔ xɔse mele wo si o. Vɔ be woakpɔ amewo ƒe amenuveve mate ŋu akpɔe nenema o. Egale sea me kpɔm gbe sia gbe. Esia xe mɔ na nu geɖe. Gake amenuvevea la, eʋu mɔ na mi be Míakpɔ Kristo Yesu ne míakpɔ agbe. Míakpɔ Kristo Yesu ne míakpɔ agbe kple xɔxɔ. Nɔvinye, agbe kple xɔxɔ su asiwòa? Nenye be èkpɔ Yesu Kristo le xɔse ke le asiwò me ye amenuveve su asiwò la, ale akpɔ Yesu Kristo eye agbe hã la su asiwò le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa dzi. Le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, medo gbe ɖa be Mawu ƒe amenuveve ke tsoa xɔse vava me nakpɔ nɔƒe le agbewò me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Ale bena nànyae bena womate ŋu tso afia na ame aɖeke alo ŋutilã aɖeke to esia ƒe dɔwɔwɔwo me o, ke boŋ to Kristo dzi xɔse xɔse me ɖeɖe ko. Ne xɔe se nenema la, ke nànye be yeake ɖe Kristo efia mavɔ la ŋu na agbekpɔkpɔ loo. Mawu nekpe ɖe nye kple wò ŋuti egbea ne nàse nya yawo gɔme. Ne ɖeɖekpɔkpɔ ke le Mawu me na nye kple wò la, nasu wò hã si tso gbea dzi. Elabe ale tsaglalã fifia edidi, elabena enumanyamanya. Biblia gblɔ bena yeƒe dukɔa le tsɔtsrɔ̃m le esi madzemadze ta. Ne sidze mele asiwò o la, nunya mele asiwò o la, nugɔmesese mele asiwò o la, ale tsɔtsrɔ̃ ƒe mɔ dzie ma. Matɔ te ɖe nyateƒea gbɔ o. Elabe ale akpɔe bena ye ŋutɔe le agbagba dzem kaƒe nua nanya wɔwɔ. Vɔ Kristo va dze agbagba ɖe mía kple nu to eƒe amenuveve la nu bena wòe nagbe xɔe se ko, xɔ dɔ si ke Mawu wɔ na wò dzi se ko, na wò amenuvevea natse ku le agbewò me. Míle eyama ŋu abe atilɔwo ene eye yeƒe ŋusẽ la na be míate ŋu atse ku eye ku nyuiwo míatse. Eye ku siwo dze na atia ke nye weinti vavã la, ye míawo míle ŋuti abe alɔdziwo ene la, míatɔ tse ku ke nye gbɔgbɔ ƒe kuwo, ye míaƒe aŋgbawo la, wole adama ɣesiaɣi. Nɔvinye lɔlɔ̃tɔwo, Kristo ƒe gbe ɖi na mi. Edze be míasee ne míatsɔe tsɔ de edɔwɔwɔ me egbea bena tɔtrɔ yeye nava mía kple ƒe agbe me loo. Le Kristo Yesu ƒe ŋkɔ me, woyra wò kaka. Ese nɔviwò, Yesu nyo. Woyra wò. Woyram ŋutɔ. Eya elabe Mawu lolo eye na be meɖu avɔa dzi le Yesu Kristo me. Wò hã ɖu avɔa dzi le Yesu Kristo me. Elabe Yesu nyo na wò hã eye woyra wò hã le Mawu ƒe lolo ta eye nye avɔa dzi ɖula. Elabe Biblia gblɔ na mí be le Mawu ƒe nya bena míawo nye avɔa dzi ɖulawo glo. Elabe Kristo ɖu avɔa dzi na mí ta etsɔ avɔa avɔa dzi ɖuɖu ƒe akpa geɖe tsɔ na mí be míanɔ dziɖuɖua me ɖaa na agbekpɔkpɔ, na vovokpɔkpɔ, na seyetsotso, na dzidzɔkpɔkpɔ kple agbe mavɔ ƒe amesisusu tso fifia tsɔe ɖe mavɔmavɔ me. Aƒetɔ neyra wò. Metso to Forgiveness Mission Australia ƒe anyigba dzi eye gbeƒãɖi sia toto le na mi na togoviwo katã le edu sia du me. Yesu ƒe amenuveve nenɔ mia katã dzi loo. Ke míagblɔ be egayi zã ɖe fifia le Yesu ƒe ŋkɔ me. Amen. Amen. Nɔvinye gblɔ be neva me. Neva me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Amen.